Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. En lakour Rwayom Ini i ordonn konfiskasyon apepre 258 656 liv sterlin lo en kont relye avek Mukesh Valabhji. Dan son rankont yer, Konsey Minis in pran desizyon ki tous elektrisite, zesyon larzan piblik ek sekter tourizm. Komisyon Losean Endyen e Linyon Eropeen in remet plizyer lekipman ki pou amelyor kordinasyon ek zesyon risk ek dezas avek DRDM. Nou pas lo detay. En lakour Rwayom Ini in ordonn konfiskasyon 258 658 liv sterlin lo en kont relye avek Mukesh Valabhji, kot zot in trouv levidans for ki sa larzan in sorti dan aktivite kriminel. Sa desizyon i osi siport sa ka ki Komisyon Antikoripsyon Sesel, ACCS, pe dirize kont Valabhji e ansyen Premyer Dam Sarah Rene, ki pe fer fas avek plizyer sarz koripsyon e blansisaz larzan. Sa zizman i osi etabli en presedans enportan ki fer ki lotorite i kapab rekiper bann larzan ilegal, menm plizyer lannen pli tar, enn fwa ki sifizaman levidans i ganny dekouver. ACCS in akeyir sa zizman enportan ki Ziz Sam Gouze kot Lakour Mazistra Lonn ti fer le 22 Avril. Zis pour note ki sa ka soupsonnen blansisaz larzan e labi pouvwar ki dimoun i konn li konman ka disparisyon ki ACCS in anmenn ankour pou pase zis apre ki sa ka posesyon zarm e prevansyon terorizm i fini. Konsey Minis in aprouv lenplimantasyon en Multi-Year Electricity Tariff Framework konman labaz pour en reform konpreansiv dan tarif elektrisite ki gouvernman i anvizaze alavenir. Sa i kot tarif elektrisite pou ganny etabli pour en peryod definitif ki kapab 3 a 5 an. Vis Prezidan Sebastien Pillay i dir ki lentansyon sa lapros se pour asir stabilite dan pri pour konsomater, asir soutenabilite dan laprovizyonnman elektrisite e fer ki bann biznes pa ganny afekte kot an retour logmantasyon dan kou elektrisite i ganny pase lo konsomater e afekte plis sirtou bann ki pli vilnerab. Lesansyel ki gouvernman pe fer se rod tou fason pour redwir kou, redwir presyon lo lekonomi, pour fer ki sa presyon pa vin lo piblik an zeneral e pa afekte lavi dimoun. Sa mezir ki la i pa an relasyon zis avek sitiasyon ki pe evolye konmela. I an relasyon avek serten commitment ki nou nou'n fer dan lepase, me selman nou, konman en nouvo gouvernman, nou'n regard sa bann commitment e dir, be ok, serten sa bann commitment, si nou pa armoniz li dan lafason ki nou, nou war nou bann polisi pe evolye, i kapab annan en lenpak lo bann dimoun ki pli vilnerab. Me fodre pa nou konfiz revizyon dan kou elektrisite ozordi avek sitiasyon aktyel, avek sa framework ki'n ganny met an plas. Sa framework i pou gid nou ver lefitir, ki mannyer nou prepar nou travay pour fer sa bann multi-year tariff framework, pran an kont bann nouvo mezir, bann nouvo keksoz. Sa enn ki nou annan la, ti ganny met an plas an relasyon avek serten baz lenformasyon. Me prezan, eski sa bann baz lenformasyon i ankor valid ozordi, prenon kont ki ler i ti ganny fer, i annan en kantite evolisyon, ki swa dan teknolozi renouvlab, lenerzi renouvlab, pour ankouraz plis dimoun pour pran enerzi renouvlab. Nou'n vwar mezir ki gouvernman ti pran dernyen fwa pour anmenn sa progranm SEAREP pour ed plis dimoun al ver fotovoltaik. Savedir gouvernman pa pe fer keksoz dan en fason disproporsyonnel. I pe fer keksoz dan en fason kordinen. So, in anmenn son mezir pour ankouraz ou kot ou lakour pour met ou fotovoltaik lo ou lakaz, demokratiz lenerzi renouvlab. At the same time, i pe regarde, be pour en dimoun ki pa kapab met fotovoltaik, ki rely lo PUC, pour en antite, ki mannyer nou kapab fer sir pour dir provizyon elektrisite i vin a en nivo ki affordab pour ou. Me nou toultan bezwen mazinen ki nou'n fini ouver lespas pour ki ou annan sa ki ou apel bann independent power producer, savedir en dimoun ki kapab prodwir lenerzi e vann ek PUC. Tousala i bann mezir ki sa gouvernman pe esey met an plas zisteman pour ankouraz lezot aktivite biznes, pour diversifye lekonomi, me pli enportan, fer sir ki okenn konsiderasyon an se ki konsern kou e tarif elektrisite ki annan en lenpak direk lo kou lavi, nou mentenir li a en pozisyon ki napa en lenpak lo lavi toulezour bann dimoun. E kan ki nou pe ekspekte vwar sa reform dan tarif elektrisite vin an fors, konmans ganny enplimante? An relasyon ek sa framework, i pou annan travay ki bezwen ganny fer. I annan serten desizyon ki gouvernman in deza pran an se ki konsern revizyon ki sipoze ganny fer an relasyon avek bann provizyon legal ki la, e gouvernman in dir, OK, nou pou tenir pour le moman. Sa i avek le bi pour nou analiz sitiasyon aktyel, ki mannyer i pe evolye dan Mwayen Oryan, e vwar ki mannyer lo bann sitiasyon kou. So, i pou annan en travay ki pou ganny fer, e sa travay pou ganny fer lo en pe letan avan ki en dokiman i retourn kot Kabine, e la Kabine i ava aprouve. Msye Prezidan, fer sorti ki tarif elektrisite i ganny afekte parfwa par bann sekous eksteryer. Eski atraver sa framework ou pe dir nou ki menm avek bann sekous eksteryer, tarif elektrisite pa pou ganny afekte? Esansyelman, sa ki nou pe dir, se ki nou pou mentenir en sitiasyon kot tarif elektrisite, malgre i annan bann lenpak sorti a leksteryer, nou pou sey fer nou mye ki sa kou pa vin en, si oule, en presyon lo bann lakour ozordi. E dan son rankont yer, Konsey Minis ti osi aprouv en plan daksyon konpreansiv pour ranforsi sistenm zesyon larzan piblik. Sa i swiv en evalyasyon ki Labank Mondyal e Labank Afriken pour Devlopman ti fer pandan peryod 2021 ziska 2023, kot in idantifye serten defayans ki devret ganny amelyore. An relasyon avek latransparans e bonn gouvernans, e byensir accountability, i annan bokou sa bann assessment ki ganny fer pour zisteman anmenn en improvement e lefikasite dan bann servis ki pe ganny fer e lafason ki sa bann servis i ganny mentenir. An plis ki sa, i osi regard ki mannyer nou pe fer sir pour dir nou pe asir budget execution, ki ler nou donn en bidze, sa bidze i ganny egzekite, sa progranm i ganny materyalize, e sa progranm i annan en lenpak pour sa rezondet ki'n ganny met an plas. Ki bann kontrol entern nou annan an plas pour verifye ki bann mezir ki nou pran e bann depans ki nou fer i anliny avek bann prosedir ki'n ganny etabli e i swiv bann norm e bann regilasyon ki an plas. So, tousala i anliny avek sa bann assessment. E baze lo sa assessment ki'n fer, i annan bann landrwa e bann areas kot Sesel i bezwen fer improvement, i annan bann landrwa ki for, baze lo sa ki nou apel nou Public Finance Management Act, nou lalwa finansyel, be i annan bann landrwa osi ki nou bezwen amelyore pour nou improve lefikasite. Lesansyel i senp. Zot tou ki la, lekspektasyon ki zot annan, enkli zournalis, enkli tou Seselwa la deor, se ki ler ou dir gouvernman i dir i pe al met larzan dan en progranm, sa progranm i bezwen annan son rezilta. I bezwen donn en rezilta an relasyon avek sa ki progranm in design. Ou pa kapab dir ou pe al fer en progranm, ou depans larzan ladan, be selman ou pa war rezilta. E se sa lesansyel ki sa bann assessment i fer. I anmenn nou pour vin pli efikas dan delivery. E se sa, sa dokiman ki Kabine in aprouve, en plan daksyon lo ki mannyer nou pou anmenn sa e ki mannyer nou pou drive sa lefikasite. Ou annan diferan eleman ki asosye ek sa. Internal audit, sa i sa mezir entern pour gouvernman asir konsistans lafason ki delivre. Ou annan en external auditor ki oditer zeneral, ki ou bezwen fer sir i annan resours pour li travay lo en rapor e donn gouvernman, e sa rapor, apre ou annan trwazyenm, ou annan en oversight mechanism ki Lasanble Nasyonal i ofer atraver son bann komite ki fer oversight lo gouvernman, ki swa atraver Government Assurance Committee, ki regard bann lasirans e bann proze ki gouvernman sipoze etabli, oubyen atraver son Finance and Public Accounts Committee, ki li i regard, FPAC, ki li i regard lafason ki bidze pe ganny depanse. E malgre ki kontrol entern e lafason ki gouvernman i depans larzan ki ase, ki ankor for akoz baze lo lalwa Public Finance Management Act ki Sesel i annan, i enn parmi bann meyer pour larezyon e pour bann pei, ki ti ganny met an plas an 2013, si mon pa tronpe. Nou bezwen prezan war ki mannyer nou anmenn sa budget execution pour vin pli efektiv. Konsey Minis in osi aprouv en plan daksyon 5 an pour sekter tourizm ki kouver en peryod 2026 ziska 2030. Sa avek bi ranforsi konpetisyon soutenab e ramas plis reveni avek sa sekter. Ou bezwen annan en progranm, en plan daksyon lo ki mannyer ou travay lo anmenn diversifikasyon dan sekter tourizm li menm, within bann aktivite ki egziste ladan, me osi pour vwar ki mannyer ou kapab regard bann lezot eleman ki pou permet ou fer sa sekter vin pli prodiktiv e vin pli performan. En pwen enportan se bann marse. Eski nou pou kontinyen regard bann marse tradisyonnel kot nou ganny kliyan i sorti, oubyen nou pou al rod aktivman lezot marse pour konplemant sa bann marse ki egzistan? Ler nou fer sa, eski nou pou annan prodwi lokal pour nou ofer sa bann dimoun ler zot vini? Eski nou pou annan ase lasanm? Eski standar ki nou pe mentenir across bann diferan etablisman pou ganny mentenir? Eski nou pou sanze? Tousala i bann kestyon ki nou bezwen konmans demande pour nou kapab improve. Akoz nou le ogmant nou kapasite pour resevwar viziter e fer sir ki viziter i depanse dan nou lekonomi. At the same time, nou lekonomi, nou sistenm bezwen provide sa viziter avek keksoz pour depanse lo la. I bezwen annan sa aktivite ki zener sa. E tou sa la, i form par bann eleman dan sa plan d'aksyon going forward. So, i annan de nivo. En nivo ki plis policy, sa i vedir en nivo pli larz pour regard ki mannyer ou regard bann diferan stratezi ki bezwen met an plas. Apre, i annan en nivo pli pratik ki ou bezwen fer pour anmenn sa stimulus dan sa sekter. E selman prezan la. E sa boug i vini. Donn li sa standar ki ekspekte. Bon, sa ki nou bezwen fer, nou bezwen konpran pour dir nou ki pou fer nou lendistri marse. Pa okenn etranze debarke dan en palto ki pou fer nou lendistri marse. Nou Seselwa. E nou bezwen konmans konpran sa, akoz ki pe arive? De plis ki nou pe rely lo en kantite travayer etranze dan sekter tourizm, nou bezwen fer sir, regarde pour dir ler nou pe donn GOP en general manager i pe vin travay Sesel, eski zot pa kree kondisyon pour ki Seselwa pa kapab kontinyen fonksyonnen dan sa bann landrwa? So, i annan en fakter imen, en fakter konteks manage, tou sa la ki nou bezwen prezan met an plas. Ou bezwen toultan rod fason pour involve ou sekter dan ki mannyer ou fer li grandi. E mon krwar ziska la i annan en kantite travay ki ganny fer, mon felisit bann letablisman pour zot rezilyans, mon felisit nou bann antreprener pour travay ki zot pe fer. Kontinyen fer li, kontinyen fer zot mye pour zot kontinyen anmenn plis aktivite dan sa sekter, akoz se sa ki nou bezwen. Me at the same time, mon osi demann tou bann antite, annou siport nou bann akter lokal pour nou grandi nou lekonomi lokal, ki ler i annan bann sok eksteryer, nou konnen pour dir nou lekonomi entern i ankor pe fonksyonnen e i kapab kontinyen anmenn bann rezilta ki nou bezwen pour nou soutenir sa ki nou pei i bezwen gannyen. Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers avek Lenvestisman, ansanm avek Minister Tourizm e Kiltir, in dir ki napa nesesite pour cancel bann aktivite lanmizman ki ti'n planifye alokasyon lafet travayer e bann zour wikenn. Zot in fer sa lanons apre ki lotorite license ti'n pibliy en notis lo zot paz rezo sosyal ki ti pe fer rapel tou bann biznes ki annan license pour zot onor zot lobligasyon pour ki zot bann aktivite i deroul anliny avek kalite license ki zot annan. Dan sa notis, lotorite license i dir ki in obzerv konsern ki pe annan o size tapaz sorti dan bann letablisman kot i annan bann levennman oubyen aktivite ki pe deroule e ki pa tonm dan kad zot license biznes. Swivan sa, in annan plizyer reaksyon lo medya sosyal kot artis e letablisman pe dir ki zot pe bezwen cancel zot bann aktivite ki zot ti'n fini planifye e sa pe afekte zot biznes direkteman. E ta apremidi, Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers avek Lenvestisman, ansanm avek Minister Tourizm e Kiltir, in dir ki bann aktivite i kapab kontinyen parey ti'n planifye, an atandan ki plis klarifikasyon i donnen lo sa size. Me selman tou bann bar e restoran i ganny demande pour respekte lalwa konsernan nivo tapaz lanmizik ki apre 11 er i devret lo en nivo rezonnab ki pa pou deranz vwazinaz. Departman pour Zesyon Risk avek Dezas, DRDM, pe al distribye en seri lekipman pour amelyor zesyon risk avek dezas avek son bann partner. DRDM in resevwar sa bann lekipman avek Komisyon Losean Endyen e Linyon Eropeen. Sa prezantasyon ti fer dan en seremoni kot ladministrasyon distrik Cascade dan prezans plizyer partner. Bann partner kle Departman pour Zesyon Risk ek Dezas, tel ki lapolis, lotorite meteorolozi, parmi lezot, ti la pour vwar sa bann diferan lekipman. For lo kote bann lekipman telekominikasyon, meaning bann radyo, pour nou upgrade nou network radyo as it is right now. So, bann lekipman ki pou al ganny mete lo bann tower, kot nou ganny bann sinyal. Osi ladan nou annan en pe bann lekipman ICT. Son nide par deryer, se te vreman pour nou coordinate emergencies. Loportinite in aparet pour nou rod en trailer pump. E sa en pe lannen pase ti konmanse, following dife landfill, kot ti annan en nesesite pour nou annan en sort of firefighting equipment permanan ki pou lo landfill. Eventually, sa i pou ganny mete kot landfill. E si zanmen nou annan okenn dife lo landfill, i pli fasil pour firemen monte, and the equipment is already there, san ki zot bezwen aprezan al konmans mobiliz li. Avek sa bann lekipman, i annan son plan maintenance, servicing, et cetera. Nou, nou pou fer sir ki kot nou pe plas zot, i pe ganny servi to the maximum, e nou fer sir ki ler i annan emergency, these equipments are ready and can be used. Sa bann lekipman in kout en pti pe plis ki 372 000 ero, ki anviron 6 milyon roupi Sesel. Se Linyon Eropeen ki'n finans en gran porsyon sa bann lekipman. Departman Risk ek Dezas in ganny sa bann lekipman anba proze Risk ek Dezas Rezyonal pour Losean Endyen, RDRRM IO, ki ti pe ganny enplimante pandan sa dernyen 5 an. Komor, Madagaskar, Moris ti osi form parti sa proze. Nou konman Sesel, nou'n benefisye atraver en bon pe bann training workshop, bann seminars, kot nou'n ganny sans diskit en pe lo bann diferan topik ki annan pour fer avek rediksyon risk ek dezas. Pli partikilyerman, i annan pour fer avek bann laspe legal, in terms of policy, lalwa li menm, kwa ki nou bezwen amelyore. So, en bon pe bann rapor ki'n ganny prodwi, nou pe enplimant li la right now. Nou annan menm de staff ki'n benefisye pandan en mwan, kot zot in attend en study tour Madagascar, ki very prominent to cyclone. Dan zot ladres kot sa seremoni, Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Oscar Benedict, e kordinater progranm pour ranforsi rezilyans ek zestyon dezas kot Komisyon Losean Endyen, Shafik Bafaki, in dir ki dezas ki ti arive an Desanm 2023 e bann sanzman ki pe annan dan klima i montre ki preparasyon pour okenn dezas i enportan. I remind of the 6th December 2023 flooding and blast at the same time in Seychelles as a stark reminder of the need to prepare and to invest in the preparedness. Seychelles is a high-income country, considered a high-income country, therefore, sometimes it's difficult to deliver direct support to one country, Seychelles alone. So what we do is, from the EU, in order to help, nevertheless, it goes through regional projects, such as this one for the Indian Ocean Commission, but we are there to support. Climate change, environmental degradation, unsustainable consumption and pollution are placing immense pressure on our atmospheric, aquatic and terrestrial systems. I annan en lot proze ki'n deza konmanse an relasyon avek proze Risk ek Dezas Rezyonal pour Losean Endyen, RDRRM IO. En group ansenyan ki pe fer zot premye degre dan devlopman ptit anfans ek ledikasyon primer kot Liniversite Sesel pe al fer parti zot formasyon dan lekol primer Moris. Seremoni prezantasyon tiket avyon ti fer kot Liniversite Sesel sa semenn. Sete dan en pti seremoni ki sa 35 ansenyan ti resevwar zot tiket pour al fer en parti zot formasyon Moris dan kad zot degre dan devlopman ptit anfans ek ledikasyon primer. I osi en loportinite pour zot vwar diferans dan sistenm ledikasyon le de pei. Dapre sa ki nou konpran, zot sistenm ledikasyon pa tro parey pour nou. Parey nou annan lakres isi, nou annan primer, segonder, tousala i anba Minister Ledikasyon. Ki nou konpran pour zot, lakres i separe, i pa tonm anba Minister Ledikasyon Moris, e nou pe al vwar sa diferans. E osi, zot napa leaders dan parey lakres. Parey mwan, mon Miss Anse Saz isi, si zot napa Miss Anse Saz, ki mannyer zot lakres i bouze? Mon anvi vwar en pti pe zot curriculum. Eski sa ki mwan mon pe fer lakres isi, dan mon lakres, eski parey, i pa tonm lo nivo PN pour zot? Sa ki zot pe fer lo nivo PN, ki nivo i tonbe lo nivo Sesel? En pti pe sa ki mon anvi vwar, zot curriculum, ki mannyer i deroule, kwa ki similar avek pour Sesel e kwa ki diferan avek pour Sesel. Depi 2023, sa group ansenyan in konmans swiv zot formasyon. Zot premye group ansenyan ki pe fer en degre dan domenn ptit anfans ek ledikasyon primer kot Liniversite Sesel. Sa linisyativ pou al fer parti zot formasyon Moris in vin apre kolaborasyon ant Liniversite Sesel avek Servis de Ledikasyon Katolik, SEDEC, ansanm avek Lenstiti pour Ledikasyon Moris. Minister Ledikasyon isi Sesel pe osi siport sa progranm. Bann etidyan, kan zot pou al laba pour 3 semenn, zot pou al trwa batch. Premye semenn, zot pe al obzerve dan bann lekol katolik e bann lekol piblik morisyen. Dezyenm semenn, byensir, zot mentor, zot pou akonpannyen par en mentor laba. Donk zot mentor pou en co-teaching oubyen en co-managing. Pe enport departman ki zot pou fall into. Trwazyenm semenn, se sa semenn ki pli enportan kot nou, Liniversite Sesel, avek nou bann lecturer, nou pe al laba pour nou al assess zot prezan. An term zot teaching, an term zot management, e ki mannyer zot in mingle dan sa nouvo kiltir, en kiltir morisyen ki diferan par de kiltir Seselwa. Bann ki dan teaching, byensir zot pou devlop zot kote teaching, sa kote pedagozik. Nou bann ki dan management, parski nou bezwen vwar i annan bann deputy head teachers, bann coordinators, zot osi, zot pou atase avek en deputy head teacher there, bann coordinators, kot zot pou annan konpetans dan leadership, konpetans dan management en lekol, finans, among others, ki attach avek en fonksyonnman en lekol laba Moris. Dan son ladres kot sa seremoni, Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joel Perrault, in fer resorti ki Liniversite Sesel i anvi son bann etidyan i ganny sa leksperyans enternasyonal konman parti zot formasyon. This specific international internship in Mauritius is an experience that goes far beyond professional placement. It is an opportunity to immerse yourselves in a new educational context, to encounter different pedagogical approaches, and to grow as reflective, adaptive, and globally minded educators. Sa bann ansenyan i ekspekte fini zot 3 an letid sa lannen pour zot degre. Zournal Seychelles Nations, oubyen Nasyon, parey laplipar Seselwa i apel li, pe al selebre son 50yenm laniverser byento. Anliny avek sa, in devwal en logo 50 an ki pou servi ant le 29 Zen sa lannen ziska le 29 Zen lannen prosenn. Sa i parmi plizyer aktivite ki sa zournal in organize pour selebre sa laniverser. Zournal Seychelles Nation i kontinyen son bann aktivite pour mark e selebre son 50yenm laniverser ki tonm ansanm avek lendepandans pei le 29 Zen. Pwen for sa enn aktivite, in logo 50 an sa zournal, ki pou lo sa zournal pour en an, ant le 29 Zen 2026 e le 29 Zen 2027. Sa i en logo ki bann travayer lakonpannyen NISA ki pibliy zournal Seychelles Nation ki'n design. Sef Egzekitif NISA, Gérard Govinden, i dir ki sa laniverser 50 an in montre progre sa zournal e osi letan pour viz ver lavenir, par egzanp, pour modernize. Nasyon, nou annan sa bout papye, amor sa, konmsi papye ki nou pe servi toulezour. E nou annan nou, se ki nou pe al lo digitalization en kantite, e sa nou deza fini konmanse. E nou pou anplifye li, sa travay, e gradyelman nou kapab fer li dapre mwayen ki nou kapab. La nou war Nasyon pandan 50 an la. E Nasyon egziste depi avan li, anba plizyer lezot non. Dapre listwar ki mon'n gather, i dan bann lannen 1920 in konmanse. E i annan plizyer non, plizyer fason, i annan en fey, de fey, trwa fey, in grandi. E parey nou dir, annan plizyer evolisyon ki'n pase. Me nou, sa ki nou anvi, se ki toultan amelyor li, donn li en nouvo lafas, avek devlopman ki pe arive dan pei, dan lemonn, e dapre osi ou bann, ou readership, e tou sa la ou bezwen pran kont letan ou pe fer bann sanzman. Pandan sa pti seremoni kot letablisman Ogerine Beau Vallon, in osi annan lansman en jingle pour Seychelles Nation, e bann envite e travayer ki'n la in ganny en pti tokenn lapresyasyon. Parmi bann envite in Vis Prezidan Larepiblik Sebastien Pillay, Sekreter Prensipal pour Lenformasyon e bann manm board NISA. En group dimoun avek problenm lasante fizik in ganny sans demontre zot talan atraver en legzibisyon pandan lansman ofisyel en lasosyasyon apele Limitless Art. Sa lasosyasyon in donn loportinite bann dimoun ek problenm lasante fizik pour fer ki zot talan i ganny rekonnet. Lasosyasyon Limitless Art avek moto Ansanm pour en Diferans, i zis pour bann manm ek kek problenm lasante ki afekte zot fizikman. Sa lasosyasyon i pou ankouraz zot demontre zot talan artistik ki zot a kapab montre piblik. Sa i a osi en fason pour met an valer zot travay. E zisteman, pour lans sa lasosyasyon, i annan en legzibisyon ki'n monte dan Galeri Carrefour des Arts avek travay serten sa bann endividi. E en sans ki bann dimoun ki ladan i annan sakenn son problenm fizik, etsetera. Sa in deza mansyonnen devan. Me selman pour etabli en laport ouver, en platform kot sa bann kalite dimoun i kapab libreman pratik sa ki zot kontan, pratik zot lar. Parmi sa 17 manm sa nouvo lasosyasyon Limitless Art, e son travay i osi parmi sa plizyer morso lar ki dan sa legzibisyon. Ou bezwen montre dimoun ki ou konnen, ou bezwen join en keksoz pour dimoun konn ou. Se sa ki mon'n join sa lasosyasyon. Artis pent, mon ekriven, Mon santez, mon en poet. Plizyer in vin get sa legzibisyon e enn parmi in donn son reaksyon. I annan bann manm ki annan bann lasante fizik ki pa vreman, me selman mon war vreman ki pa anpes zot kapab kree, pour zot kapab eksplore. Mon war divers kalite medya, parey nou dir dan lar, ki'n ganny servi. So vreman, yeah, i vreman enteresan. Sa legzibisyon Carrefour des Arts i ouver pour piblik ziska lafen mwan Me. Minis pour Zafer Etranzer ek Diaspora, Barry Faure, in zwenn ansanm avek Prezidan Turkmenistan dan kapital sa pei, Ashgabat. Sa ti dan kad son premye vizit ofisyel dan bann pei Sant Lazi. Pandan sa rankont, Minis Faure ti remet lanfaz lo lenportans pour annan plis langazman avek bann pei Sant Lazi ki enkli Turkmenistan. Zot in osi diskit lo ki mannyer pour fer avanse bann pwen ki zot annan an komen, parey komers, tourizm ek lesanz kiltirel. Minis Faure ti osi zwenn avek son omolog Tirk, Rashid Meredov. Zot toulede zot in dir ki sa vizit i labaz pour annan en pli bon langazman bilateral. Zot in osi dakor pour annan bann korperasyon formel dan kad komers, transpor, lapes avek tourizm. Demen, le 1er Me, i Lazournen Enternasyonal Travayer. Plizyer dirizan in anvoy mesaz pour tou travayer, ki enkli Minis pour Lanplwa avek Planifikasyon Nasyonal, Edith Alexander, ansanm avek ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan e Sekreter Zeneral Linyon Federasyon Travayer, Antoine Robinson. Minis pour Lanplwa e Planifikasyon Resours Imen, Edith Alexander, i dir dan son mesaz ki tenm sa lannen, Empowering the Workforce, Building a Resilient Future, i apropriye dan sa konteks sitiasyon global, e ki en lafors travayer rezilyan i enn ki aksepte sanzman e ki debout fas a bann adversite. Fas a transformasyon nimerik, i demann sak dimoun pour sezi loportinite formasyon pour donn zot sa abilite pour adapte kan i annan sanzman. I dir ki gouvernman pou kontinyen pouse pour en marse lanplwa ki valoriz adaptasyon osi byen ki leksperyans, pour ki sak Seselwa i kapab aktivman partisip dan batir zot prop lavenir. I osi demann tou travayer Seselwa pour al ver lavenir avek lafyerte profesyonnel dan linite pour bann fanmir ek lanasyon. Dan son mesaz, ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan i dir ki anmezir ki nou mark Lazournen Travayer, nou fer en poz pour rekonnet lafors trankil ki soutenir nou nasyon, zefor toulezour e nou pep. Lazournen Travayer rapel nou non selman pour selebre travay, me pour reflesir lo son signifikasyon. I dir ki travay i bezwen donn plis ki reveni, i bezwen ofer dinyite, bi e en sans lapartenans. I azoute ki refleksyon i bezwen osi annan lonnekte. I dir ki ozordi i annan Seselwa ki viv avek sa vre lafreyer pour perdi zot lanplwa, e lezot ki anmenn fardo perdi lanplwa anba bann sirkonstans ki zot krwar pa ti ni zis ni zistifye. Pour sa lokazyon, i eksprim son respe e lapresyasyon a sak Seselwa ki kontribye dan nenport ki fason dan lavi pei. Ou travay i enportan, ou zefor i konte, e ou rol dan fasonn Sesel i reste enpresyonan. Lo son kote, Sekreter Zeneral Federasyon Linyon Travayer, Antoine Robinson, i onor dedikasyon, rezilyans e kontribisyon enpresyonan travayer dan devlopman pei. Sak seksyon, sak profesyon e sak travayer, ki swa lokal e etranze, i zwe en rol vital dan konstriksyon en Sesel pli for e prospere. Sa federasyon i demann tou bann parti prenan pour aprofondir zot langazman dan en dyalog sosyal ki fer sans. Ler travayer i ganny ekoute, ler drwa i ganny respekte e ler kondisyon zis i ganny mentenir, prodiktivite i natirelman amelyore e avek sa, prosperite nou nasyon. A sa lokazyon, sa federasyon i osi felisit gouvernman Sesel pour son sipor kontinyel anver travayer atraver bann polisi e mezir vize ver amelyorasyon kondisyon travay, sovgard drwa travayer, promouvwar stabilite sosyal e ekonomik. E in osi annan mesaz sorti kot plizyer lenstitisyon tel ki Biro Ombudsman avek Komisyon Drwa Imen. Sant Lasante Mont Fleuri pou fermen pour 3 mwan pour travay renovasyon. Pandan sa letan, tou servis pou bouz kot Sant Lasante Les Mamelles. Servis disponib laba i enkli konsiltasyon dokter depi Lendi ziska Sanmdi, lasante manman avek zanfan dan Mardi e Zedi, e family planning dan Merkredi. Pansman e bann servis limite parey ti disan e ECG par randevou, li i depi Lendi ziska Sanmdi. Termin bilten pour ozordi swar. Mersi pour swiv.